Ma che bella piazza è questa! Ma dove siamo? Ragazzi, è l'alba, benvenuti e bentornati nel mio canale, io sono Simone e oggi vi porto nella mia città, Pistoia. Andremo a fare un volo con un Mavic 3 e un drone FPV, testimonianza che anche se stanno mettendo sempre più restrizioni nel volare con i nostri droni, facendo le cose in regola ancora riusciamo a volare anche in zone rosse tipo un centro storico. Ma prima di passare al volo, siccome siete nella mia città, vi beccate un po' di storia che fa sempre bene. Vai! La piazza del Duomo, culla della vita sociale della città toscana, racchiude un grandissimo patrimonio artistico e culturale. È circondata da numerosi edifici storici e dominata dal suo campanile alto ben 67 metri. Nel periodo estivo in questa piazza viene svolta la giostra dell'Orso, che risale addirittura alla prima metà del 1200. La giostra dell'Orso è molto simile al comune palio che conosciamo tramite la tradizione senese. Anche qua troviamo la suddivisione della città in contrade. Oltre a questo evento si svolge ancora il Pistoia Blues, che è una delle manifestazioni più importanti a livello mondiale per la musica blues. Riguardo l'edificazione di questa piazza, non ci sono molti documenti che ne vanno a testimoniare gli eventi passati. Probabilmente è sorta con i primi insediamenti della città e modificata man mano che venivano costruiti i vari edifici che oggi possiamo ammirare. È molto probabile che anche questa piazza abbia seguito lo stesso schema di quella di Firenze, Piazza della Signoria. Infatti molti degli edifici principali per il potere e religiosi si trovano qua. La piazza del Duomo ospita la basilica di San Zeno, che risale all'XI secolo e vide numerose distruzioni e ricostruzioni fino alle recenti ristrutturazioni che l'hanno riportata a noi oggi col suo antico splendore. Questa chiesa pone alla sua estremità due statue che sono i santi patroni di Pistoia, Zeno e Jacopo. Più in là si trova il battistero, che è stato progettato da Andrea Pisano e ultimato nel XIV secolo, abbellito con fasce di marmo bianchi e verzi. Al suo interno è custodito un fonte battesimale in stile romanico risalente al 1200. Vicino al battistero vi è il Palazzo dei Vescovi, fu dimora del vescovo di Pistoia nel XVIII secolo. Nel resto della piazza troviamo il Palazzo Comunale del XIII secolo, sede del Museo Civico e del Comune, ed infine il Palazzo Pretorio, che è decorato con gli stemmi del Podestà. Su un angolo della piazza una bella torre in pietra, dove secondo la tradizione vi fu sepolto Catilina, dopo che fu ucciso dalle legioni romane sulle colline pistoiesi, a seguito della fallita congiura. La tradizione in realtà è poco plausibile, visto che la città romanica difficilmente avrebbe conservato le spoglie di un traditore.
lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. That energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can try me. If you wanna hate bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. No motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. Com'è andata? Ragazzi, è impegnativa la cosa, però è bellissimo, cioè io ve lo consiglio vivamente. Volare in una città così in FPV, ragazzi, bisogna essere skillati parecchio. Flash bomb? Flash bomb, tanta roba. Gas sempre. Finché va gas.
Allora ragazzi, abbiamo finito di volare in questa meravigliosa piazza del Duomo di Pistoia, abbiamo riportato a casa i nostri quad, come avete visto con le opportune autorizzazioni e in regola con patentino e assicurazione riusciamo a volare in zona rossa, in un centro storico, e le immagini credo parlino da sole. Se vi è piaciuto questo video ragazzi lasciate un bel like e ci vediamo ai prossimi video. E per i pistoiesi sta Jacopo, non l'ho portato via, è ancora lassù. Ciao ciao!